Hola a todos, hoy estamos en el video de Subway Surf estrenando esta nueva actualización de Host. ¿Recuerdan cuando subió un video igual en el 2018? Pues otra vez. Y se tiene que recolectar igual de estas cosas. No son un poco diferentes y ya cambiaron un poco la música y algo ya tiene un nuevo traje. Vamos a completar la casa para horas de hoy. Vamos 2 de 5. Todavía me acuerdo de ese marcianito que estaba arriba, la luna y el espacio. Aquí hay otra. No, se me fue. Qué rápida es esta tabla. Nos falta otra casa de palabras más. No, perdí. Reclamar recompensa. Nos falta una más. Como los videos de Free Fire tienen más likes, el sábado subí otro video del Free Fire. Espero y reaccionen y se suscriban. Vamos, 1 de 5.
Aquí hay una de estas cosas para saltar. Muy buena actualización de Houston. Y mucho LOL. Book. No. Nos faltan 4 más. Vamos 2 ahora. Vamos. Vamos, una cajita misteriosa. Vamos, 2 de 5. Vamos. Ahí está otro. Boing. Ahí está otro, vamos, 4. No, choqué. Ahora vieron ese bug. Nadie me está llevando. No, man. Eso sí que fue un bugazo del juego. Otro bug. Aquí se buguea el policía. Miren cómo se traspasa. No quise hacer lo mismo, pero no me salió. Pero ahora sí tengo que completar esa última que nos queda. Suscríbete y dale like al video. Listo. Lo conseguimos. Ahora siguiente recompensa al otro día, que es mañana. Ya mañana viernes y ya el sábado ya subo el video del Free Fire. Jugando duelo de escuadras o clasificatoria. Ahí vemos. Un refuerzo de puntuación.
Y Alba tiene este nuevo traje que es Spice. Ese es el nuevo traje que tiene Alba. Oh. Esta tabla Tommy ya la tenía anteriormente. Y también nos darán otra tabla Rocket. Pero un poder, que es este. Porque yo ya lo tengo la tabla. Y bueno, pues esto fue todo por este día. Nada más fue un video corto de 10 minutos, 11. Porque pues el sábado subiremos el video de Free Fire, que durará un poco más. Sigan la página de Facebook que les dejaré en la descripción y nos vemos el próximo video. Y entren al clan Dios Gamer HJ. Nos vemos el sábado. Hasta luego.